No arzakba ne fo galg yaooga noore la sʋk men fo wã n ga yaooga noora bõe la fo sẽn basa fo sẽn da rigda zaka fo sẽn me wogdga fo sẽn me lʋm wã bãmb n lebra bota fo niiya fo n da tara tɩ bee garenga bee bila lebga faare fo pagba meng fo sẽn furi sãam ligd n koba bãmb lebga pɔg-kõapa fo kambã lebga kɩɩbse fo futa fo da sẽed base bɛda lebga faare neb n na n yelga a yetɩ wallahi dũni ka tar yõode dẽ la bũmb na fo sẽn tigma t'a sã yaa wẽnd yĩnga a nabiyaam minga yẽ soab n paam poeere. Cheikh Mahmoud a ka dig ligd ye, Cheikh Mahmoud a ka tigim ni ye, Cheikh Mahmoud a ka tigim lor ye, Cheikh Mahmoud ka bũmb na yɩ tõnd tɩ tõnd waka ye yaa la ilaha illallah. A Mahmoud tũ wẽnde fi sabilillah na n nonga fa sã n be ka tɩ fo na n ka paam arzaka fo ka na n tõog n tũ wẽnd ye. A Mahmoud yaa nong kʋdg soaba. Mahmoud ka tar baafe motɛɛrã la zɔkɔ kẽnges rooga gãdg ka ye, matrɛs ka ye, baafe ka ye, la a yelga sũurã b tũ wẽnde la Wẽnnaam be tɩ b sao galg yaoog tɩ sũmma kala sawfa ta'lamun wallahi tɩ sũmma kɛta bilfu kũumã yaa zabre kũum tara zabre rẽn bala tɩ ned sã n ki bɩ b ra bat tɩ mabiis ken gese nina sãadame nina rʋʋtame kũum zabrame almautu la sakra wallahi kũum zabra la tɩ tɩ la kũumã yaooga helfɛ sũmma kala sawfa fo ya kũumã zabra fo sẽn yẽ wã yẽ na ya bilfu kɛta bilfu fo na leb yẽ yella to-toore tɩ b na n bus fo n na n leb tala wala tõnd n busa t'a leb n yel fo sũmma kala sawfa ta'lamuna yaasa maala fo na n bãng b sẽn bus tãnda woto maala fo na n bãnge fo sẽn da be dũnã fo yel maala b na n lebs yõora tɩ fo na n lebs normale tɩ fo yiki n na n dooge n wẽ tãn-piga n lebg n gaan n bãng tɩ fo sẽn da ga zĩnd wã ka be la fo n ga rũnã wakat kong la Wẽnnaam malɛk rãmb yeel fom yaa sũmma la tusaluna yawma izin wallahi Wẽnnaam na n sʋka yã wã fo na n yɛɛgd yikd wẽ tãn-piga n gã wã yẽ ka baase tõnd na n sʋka fo alkiom yikd daare neema nina wẽnd sẽn kõ fo nin-yã Wẽnnaam n kõ fooma fo yãkda zaka fo arzaka fo yãkda zaka fo zagsa fo me wã fo kẽesda saam tɩ b gã zaalem bɩ fo lu-waasdame fo mobil dãmbã fokra nebã kẽnd maoluud la Wẽnnaam tʋʋmde bɩ fo reegda ligdi fo tʋmda b na n sʋka fo me wã hatta tafsir mo tɩ neemã nina b sẽn yeela hatta fo nifu fo sẽn dɩk n ges yõod tɛka b na n sʋka fo rɩkame n ges bõe Qur'ana fo gesa ned pagba fo ra gesa ned arzɛk n zuki fo ra gesa ned n wẽge fo nifa b na n sʋka lame fo tʋbra fo rɩkame kelg Wẽnnaam goama fo rɩkame kelg Qur'an goama fo rɩka tʋbra n kelg dũni munafiglem bɩ fo rɩka tʋbra kelg b na n sʋka lame fo nusa fo na n dɩka nuga fo tʋma wẽn tʋʋma fo sõngame tũ yaoogo fo sõngame me madrasɛ fo sõngame me misri fo nuga fo gila tãn n sõng ned n me a zaka bɩ fo rɩka nuga n da pabd nebã n gilgd n faad nebã porom n sãam fo karsa kende b na n sʋkame fo kelg karg wẽnd yĩng kẽnd bɩ fo kẽnga waazu kẽnd bɩ kẽnga Wẽnnaam tigr bɩ bɩ fo rɩka karga kẽng tɩ naag neb munafiglem b na n sʋka karsa neema kãngã fa b na n sʋka tõnd alkiom yikd daare n mabiya nina bee ka tɩ na sã n nan ka paame tɩ f dũni kõ yẽne laasr me koe modã yaa zĩri Cheikh Mahmoud ka tar baa wa kere fu-tɩrga a Mahmoud tɩ leba laasra a Mahmoud ka tar fu-tɩrg ye Mahmoud leba laasra a ka tar niis n tar yiibe Mahmoud leba laasra ka tar weef n zomd ye Mahmoud leba laasra a maa leba laasr ne nabiyaam nonglmã sũurã pʋgã. Cheikh Mahmoud tõnd fãa maala kasɛto Cheikh Mahmoud sã wa mam zakẽ wã a sã zĩnd woto ne tawaroko sã n ka tas wã bala yaa koake koake fo yikra yʋng midi kɩo fa ye y neere t'a vẽnd naafɩ dãmbã tɩ yaa tasbi wẽego. Cheikh Mahmoud tʋ maala la kasɛto a tigma ligd bãnke ligda yela salatul fatih bãnka ned wa ned me sẽn maan salat n kõ nabiyaamã alkiyam yik daar bugum yaa haram na soaba yaa hadis sahih moen berbe ka la gira ma bala karba gafra ma beka ayat man salli alayhi alwahidan sallallahu alayhi al-ashara man salli alayhi al-ashara sallallahu alayhi mi'atan wa man salli alayhi mi'atan sallallahu alayhi alfan man salli alayhi alfan hada ila dakhil al-janna nabiyama yelli ned sã salem nabiyaamã noorã ye Wẽnnaam yetɩ na kɩt tɩ malɛk rãmb salmã piiya Neda salem pia b na salma kobga sẽn salma kobga b na salma tusri sẽn salma tusri wallahi sũma tallahi nabiyaam ninga tãpõ n yetɩ nabiyaam ne nin-kõng soab na n duuga taab to n kẽ arzãna pʋgã sã n ya woto la Cheikh Mahmud tʋʋma wallahi rũnnã a Mahmud na n yaa tʋʋm alkiyoma m na n soka rakaam sẽn be ka m na n soka nanam sẽn be ka m na n soka bitis rãmb sẽn be ka m na n soka nag-baga rãmb sẽn be ka wã sokma Mahmud n gaana bõe la b rɩk n naage b rɩka naaf n naage b rɩka pag n naage b rɩka biig n naage a tara bɩ tɩ b rɩk n naage ra-kãare yãbs zugu tɩ walla kũum daa tar bõne paooma dakaar sẽn be ka yãbe tɩ kũum daa tara bõne fo pɔg neebã neb n na n deegba fo niiga neb n na n deegba fo zagsa neb n na n deeg n gãane fo mengã futa fo n da seed n gʋʋda neb n na n yelga tɩ fo wa gã ne peen-pɛl zal wala Mahmud me sẽn gãana la shaka wala sika be fooma naaba tabdame wala tẽngã nan vurgame hey tabg zemzem fooma naab sẽn be kalam gomna naab nina sã yet tõnd fã yẽla Allah yẽla Wẽnde naaba vɩɩmd naaba la a vɩɩmd tõndo la kõng la tõnd sẽn gomna goame ka fo naamã ye fa sã n be ka bɩ gũus nos naam la f bãng tɩ daar n be nos naamã b na n tʋk lame galg yaoog pʋgã fo sã n bãng tɩ yaoogo ne la zak nina sẽn yaa reelem leb yaa laas zaka tɩ more be tuubi n gad Wẽnde la soko menga mam sãn da kẽdame nag Mahmud ka tar baa f yaa talga tɩ b ra peelg bal n ninga maam me na wa gaana woto wẽnna Mahmudu a de la fa ra-kãalmã ka tar yõod ay ges wɛ fo ne fa ra taoor tɩ fo yaa ra-kãara fo yaoogã tog n lulga yĩngri tog tɩ pak fo yɩ taasã yembr n galg fo mam gãna fo loalg bedra fo lol bedr nina fo get tɩ yẽla bagrã taoora pãrgã pʋgã dɩk fo b sagl be lebs n sɛ la more fo na Mahmud fa walla fa saiki fo na Mahmud saka gusa Mahmud yaw meng na so fa yaw a tõd n yi pusgo tɩ tɩ fa kika tɩ mam ka wa more yahwe kala wa wala kala wa bala m ka bɩ fo maam ne fo ka tar harka la yawa maam ne yella tõnd yõ ya vɩɩm la ne taab yõng vɩɩm taaba baa sẽn loog laasra maam ne vɩɩmã la n ket tɩ vɩɩm la ne taaba. Allahu akbar. Tɩ Sheikh Mahmudu a paama telgre rũnã tõnd dɩkda lame n ningd sok tao jam nugi n dɩkd sok tao jam n dɩkda n ningd Maulana Shahul Gausul Zamaniya Gausul Barhamiya Maulana Sheikh Ibrahima tɩ yẽ na dɩk amaana tog tɩ kõ Maulana Sheikh Ahmad Tijani tɩ Sheikh Tijani na dɩk bobl kãngã rũnnã tõnd yam kãngã a tʋma fo tʋma Sheikh Tijani ra wẽga ye rɩka tɩ kõ nabiya Muhammad rasulullah Muhammado la wẽg tõnd ye rɩka ning Wẽnnaam zaata nugi t'a bãng t'a tʋma tʋʋmdã hakɩɩka n dɩka kẽesa arzãn pʋgẽ kõ nabiyaam yʋra albarka wala Cheikh Mahmoud albarka Wẽnna nuurã kaaga Wẽnna yaafa Wẽnna lagmã yolsgo Cheikh Mahmoud Cheikh Mahmoud Muhammad Rasulullah. صلاة على نبي الكريم.